사랑하는 우리 멜리토폴 교회 성도 여러분들, 주님의 이름으로 평안을 전합니다. Возлюбленные члены Мелитопольской церкви, во имя нашего Господа передаю мир вам. 늘 제가 늘 항상 얘기하지만 우리가 어느 곳에 있든 간에 우리의 믿음은 하나입니다. Я всегда вам говорю, но еще раз, хоть где бы мы ни находились, но наша вера одна. 그리고 여러분들과 제가 결코 몸이 다른 곳에 있다고 해서 마음도 생각도 더 별개로 떨어져 있다고 생각하지 않습니다. И хоть я с вами нахожусь на расстоянии физически, но я верю в то, что наши мысли, наши сердца не находятся отдельно. 자, 오늘 함께 나눌 말씀은 로마서 4장 17절부터 21절까지입니다. И сегодняшнее слово послание к римлянам 4, 17, 21. 제목은 모든 절망 속에서도 잃지 않는 믿음입니다. И тема сегодняшней проповеди – вера, которая не теряется в любое разочаровании. 저는 여러분들이 오늘 말씀을 듣기 전에 다 함께 성경을 읽었으리라 생각됩니다. Я думаю, что вы уже прочитали это слово перед тем, как слушать проповедь. 사실 요새 최근에 우크라이나의 전체적인 상황을 보면은 희망과 소망이라는 단어보다는 절망이라는 단어가 우리에겐 더 친숙하게 느껴질 것입니다. Если так посмотреть на всю ситуацию Украины, то, казалось бы, слово разочарование кажется для нас ближе, нежели слово надежда или какой-то мир. 계속되는 전쟁, 그 속에서 우리가 아무것도 할 수 없다라는 느껴지는 그 무능력함, 그걸 느낄 때마다 참 마음이 더 우리를 힘들게 하고 슬프게 만듭니다. Каждый раз, когда мы чувствуем, что мы ни в чем, когда мы ничего не можем сделать в этой ситуации, нам становится все тяжелее и тяжелее. 그리고 무엇을 해야 될지도 모르겠고, Мы не знаем, что нам делать. 할 수 있는 것보다 할 수 없는 것들이 더 많고, И у нас больше того, что мы не можем делать, нежели того, что мы можем сделать. 그래서 모른다, 얀니즈나유란 단어가 우리한테는 더 친숙하게 그리고 자주 하는 말들일 것입니다. И поэтому для нас фраза «я не знаю» очень знакома, и мы часто пользуемся этими словами. 저도 마찬가지입니다. 한국에서도 점차 많은 사람들이 우크라이나에 대한 전쟁에 대해서 관심이 줄어들고 있습니다. И точно так же со мной в Корее. Многие люди забывают о войне в Украине. 그리고 교회들에 대해서도 관심을 점차 주지도 않습니다. И церкви тоже теряют интерес. 저도 이곳에서 뭘 해야 될지는 좀 모르겠습니다. Я тоже не знаю, что я больше могу сделать здесь. 그리고 우크라이나에 들어가서 여러분들 계속 있고 싶지만 또 현실적으로 그렇지 못한 것들이 제 마음을 아프게 합니다. И, конечно, я хочу находиться вместе с вами в Украине, но для меня очень тяжело, что я не могу этого сделать. 이런 정말 제 마음이 힘들고 어렵고 복잡한 상황 속에서 얼마 전에 어떤 선교사님을 통해서 은혜 받았던 말씀을 여러분들과 함께 나누길 원합니다. И вот в такой ситуации, когда мы можем только разочаровываться, я хочу с вами поделиться одним словом, которое дало мне очень много благодати. И это слово я услышал от одного миссионера. 오늘 말씀은 우리가 잘 알고 있는 아브라함에 대한 말씀입니다. Сегодняшнее слово очень знакомое слово для нас. Это рассказ об Аврааме. 이 아브라함에 대한 이야기는 여러 번 저도 설교했고 또 여러분들 성경책을 통해서 이 아브라함의 이야기는 자주 읽었을 것입니다. И я неоднократно проповедовал вам, и вы тоже, я думаю, не один раз прочитали эти слова в Библии. 여러분들 세계에 또 주요 종교들이 있습니다. 유대교, 이슬람교, 기독교. 이 세 가지 종교에서 아브라함 아주 중요한 믿음의 조상으로 모두 공통되게 믿고 있습니다. В мире помимо нашего христианства есть другие религии, как иудеи, как ислам, как мы, христиане. И у нас есть общее, то, что мы все признаем Авраама нашим пророком, нашим предком веры.
과연 그는 어떤 믿음을 가진 사람이었기에 많은 사람들이 그를 믿음의 조상이라고 말을 할 수 있었을까요? И каким он был человеком, что многие люди называют его предком нашей веры. 오늘 본문에서는 세 가지 이유를 말하고 있습니다. 세 가지. И в сегодняшнем тексте говорится о 3 причинах. 첫 번째는 전능하신 하나님을 믿었다라고 얘기합니다. Первое говорится, что он верил в всемогущего Бога. 아브라함이 믿는 하나님은 전능하신 하나님이었다. Бог, в которого верил Авраам, был всемогущим. 17절을 보면 이렇게 말하고 있습니다. В 17 стихе говорится так. 아브라함은 그가 믿은 하나님, 곧 죽은 사람을 살리시며 없는 것을 있는 것 같이 부르신 하나님 앞에 우리 조상이 됐습니다. 라고 말하고 있습니다. Говорится, как написано, я поставил тебя отцом многих народов, пред Богом, которому он поверил, животворящим мертвых и называющим несуществующее существующим. 자, 여기서 보면 아브라함이 뭘 믿었냐? 죽은 사람도 살릴 수 있는 하나님을 믿었다라고 얘기해요. Здесь говорится, что Авраам верил в Бога, который животворит мертвых. 여러분들 아무리 과학이 발달된다 할지라도 의학이 발달된다 할지라도 죽은 사람을 살릴 수는 없습니다. Насколько бы наука, насколько бы медицина не развивалась, люди не могут воскресить мертвого. 어떻게 하면 아픈 사람을 고칠까? 아니면 어떻게 하면 좀 더 건강하게 살까에 대해서는 계속 이렇게 발전을 하지만은 죽은 사람을 살릴 수 있는 것에 대해서는 아무도 그 누구도 개발할 수 있다라고 말을 못하고 그건 불가능한 영역입니다. И наука может развиться, поэтому наука может исцелить человека, может не исцелить неисцелимую болезнь, но никакая наука не говорит о том, что она может воскресить мертвого человека. 모든 사람은 죽음이라는 것에 당연히 받아들이고 있습니다. 우리는 언젠가 죽어야 될 거에 대해서 당연히 받아들이고 있습니다. Смерть – это естественное явление для каждого человека. 근데 만약에 어떤 사람이 야 내가 죽은 사람을 살릴 거야 라고 말을 한다면은 많은 사람들이 그 사람을 비웃겠죠. И люди будут смеяться, если кто-то скажет, я вот могу воскресить мертвого. 아니면 어떤 씨는 누군가는 죽은 사람을 저기 어디 가면은 죽은 사람을 살릴 수 있는 사람이 있대라고 누군가 말한다면 그 사람에 대해서 약간 이상한 사람이라고 생각할 И 것입니다. если же кто-то скажет, вон там, там-то есть человек, который может воскресить мертвого человека, то люди вокруг подумают, что что-то с ним не в порядке. 근데 마가복음 5장 35절에 보면 회당장 야이로가 나옵니다. Но в Евангелии от Марка 5장 35절 삐아티글라바 트리짜치 삐아토보스틱 달시에 보면은 회당장 야이로가 나옵니다. 마르카 5장. Но Евангелие от Марка в 5 главе 35절 5장. В 5 главе с 35 стиха и далее говорится об одном учителе синагоги. 그 야이로의 딸이 죽은 거에 대해서 얘기 나누는데 야이로 회당장 야이로가 자기 딸이 아픈 걸 보고 예수님을 부르죠. Рассказывается здесь о начальнике синагоги, о Яире. И он зовет Иисуса, говоря, что его дочь умерла. 아팠어요. Она болела. Его 그래서 дочь. 예수님한테 고쳐달라고 사람을 보냈죠. Поэтому начальник синагоги отправил человека, чтобы Иисус исцелил его дочь, которая болеет. 그런데 그래서 예수님이 이제 오는 과정 속에서 그 딸이 죽었다는 소식을 받았습니다. И вот когда в том времени, когда Иисус шел к этой дочери, поступила новость, что дочь умерла. 그럼에도 불구하고 예수님은 이제 그 야이로의 딸이 있는 방에 들어가서 그 딸을 보면서 이렇게 말을 하죠. Но несмотря на это, Иисус приходит к дочери начальника синагоги и говорит. 그리고 예수님 말씀하십니다. 딸이 죽은 게 아니라 자고 있다라고 얘기를 하고 있어요. Иисус говорит, она не умерла, она спит. 그때 그 소리를 들은 사람들이 다 어떻게 했습니까? 비웃었어요. И все люди, которые услышали эти слова, они высмеивали его. Иисуса. 여러분들을 그 자리로 초대해 봅니다. Вот, представьте, я вас приглашаю вот в такое 여러분들도 такое 똑같은 그 자리에 расположение. 있습니다. Представьте, что вы находитесь в той ситуации.
누군가가 죽은 사람을 향해 잔다라고 표현을 했을 때 Один человек умер, и кто-то говорит, что этот человек не умер, а спит. 여러분들은 어떻게 했어요? Что бы вы подумали? 저도 마찬가지예요. Что бы 똑같이 вы подумали? 무슨 잔 거냐고 저 죽은 거지. Так же со мной было бы. Как этот человек спит? Он умер. 왜냐하면 아무도 죽은 사람을 살릴 수 있는 사람은 없기 때문에. Потому что нет человека, который мог бы спасти мертвого человека. 그러나 어떻게 했습니까? 예수님은 살리셨잖아요. Но Иисус сделал это. 자, 아브라함은 많은 사람들이 죽은 사람이 살아날 것에 대해서 비웃었을 때 아브라함은 그 하나님을 믿었다라는 거예요. И говорится, что Авраам верил в Бога, который оживляет мертвого. 또 아브라함 17절을 다시 한번 읽어봅시다. И если мы вернемся к сегодняшнему Да, слову там Римлянам 4:17, давайте все вместе вслух прочитаем. 3, G3. Как написано, «Я поставил тебя отцом многих народов, пред Богом, которому он поверил, животворящим мертвых и называющим несуществующие как существующие». 자, 아브라함이 죽은 사람을 살리는 하나님을 믿고 또 없는 것을 있게 만드시는 하나님을 믿었다. Авраам верил в Бога, которого животворит мертвых и называет несуществующих как существующие. 눈에 보이지 않는 것을 있게 만들 수 있다라는 거예요. Он называет несуществующие как существующие. 여러분들 사람의 특성은 눈에 보이는 것을 믿으려고 합니다. Вот. Человек хочет верить только в то, что он может видеть. 그리고 많은 사람들이 어떤 일을 할 때 이게 가능성이 있는 거 없는 거를 생각하고서 믿습니다. И многие люди, перед тем, как поверить что-то, они думают, вот, какая вероятность того, что это может произойти или нет. 만약에 100년 전에 우리가 지금 갖고 있는 핸드폰을 누군가한테 보여주고 핸드폰에 대해서 설명을 한다면 사람들이 뭐라고 그랬을까요? Вот, представьте, если мы вернемся 100 лет назад и будем пытаться объяснить человеку о телефоне, который сейчас у нас есть. 다 미쳤다고 그랬어요. И многие подумают, что мы с ума сошли. 어떻게 선 없이 어떻게 이게 통화를 할 수 있냐고. Как можно на расстоянии разговаривать без никакого провода? 보이지 않는 것을 아브라함 믿었다라는 거예요. Авраам верил в того, что не существует. 그래서 히브리서 11장 1절에 뭐라고 말을 하고 있냐? Поэтому что говорится Евреям 11:1? 11장 1절에 믿음은 바라는 것들의 실체며 보지 못하는 것들의 증거다라고 하는 거예요. Евреям 11:1. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. 믿음이라는 게 뭐냐? Что такое вера? 하나님이 주신 비전을 갖고 그 비전이 이루어질 것이라고 지금 보이지 않지만 이루어질 것이라고 믿고 나가는 삶. Вера — это значит иметь видение, которое дано от Бога, и верить в то, что это видение сбудется. 옛날에 어떤 유명한 목사님은 이제 산에 가서 설교를 했다고 합니다. Вот говорится, что раньше один очень известный пастор проповедовал в горах. 산에 많은 나무들이 있잖아요. Там же есть много деревьев. 그 나무들을 자기의 성도로 생각하는 거예요. Он представил, что эти деревья все его прихожане. 나무들을 다 사람으로 생각하고 자기의 성도를 생각하고 그들을 향해서 복음을 외쳤다라고 얘기합니다. И говорит, что он так рассказывал о Евангелии этим деревьям. 많은 사람들이 미쳤다라고 생각을 했겠죠. Многие люди, конечно, подумают, что он не в себе. 그러나 그분은 보이지 않았던 지금 내 앞에 성도들이 없다 할지라도 하나님께서 나에게 수많은 성도들을 허락하실 것이라는 그 믿음을 바라보고 나갔던 거예요. Но у этого пастора была вера, что хоть сейчас у него нет никакого прихожана, но когда-то Господь даст ему множество прихожан. 여러분들, 우리는 눈에 보이는 것에서 움직여지는 사람들이 아니라 하나님이 주신 비전에 의해서 움직여지는 사람들입니다. Мы должны быть людьми, которые движутся не тем, что мы можем видеть нашими глазами, а тем, что даже мы не можем видеть нашими глазами. 하나님이 우리에게 멜리토폴과 키우에서 이루실 그 비전, 지금 당장 우리 눈에 보이지 않지만 그 앞으로 이루어질 그 비전을 향해서 나가는 거예요. То видение, которое Господь исполнит в Киеве и в Мелитополе, мы должны идти и стремиться к этому видению. 여러분들, 우리에게는 중요한 게 당장 우리에게 무엇이냐가 아니라 하나님이 앞으로 어떤 일을 우리를 통해서 이루어 올 것인가 그
비전을 보고 나가는 사람들이 Для 되는 нас не 겁니다. важно, что сейчас у нас есть. Для нас важно то, что Господь сделает в будущем, и какое у Бога есть видение на нас. 자, 오늘 우리가 읽은 17절에 뭐라고 합니까? 내가 너를 많은 민족의 조상으로 세웠다라고 얘기하고 있어요. Что в сегодняшнем тексте говорится? Я поставил тебя, то есть Авраама, отцом многих народов. 여러분들 아브라함에게 하나님께서 말씀하셨을 때 아브라함에게 다 보였을까요? И когда Господь сказал об этом Аврааму, Авраам мог себе представить это? Как вы думаете? 그는 보이지 않았어요. 어떻게 수많은 Нет, 자손들이 конечно. 하늘의 별과 같이 바다의 모래와 같이 자손들이 어떻게 많아질 거라고 어떻게 그걸 믿을 수 있었겠어요? Как Авраам мог поверить, что его детей будет столько, сколько звезд на небе и столько песков в пустыне? 그때 아브라함이 모래. 고향을 떠날 때 자녀도 없었어요. Когда Авраам покинул свою родину, у него не было ни детей. 75세. Ему было 75 лет. 보이지 않았어요. Ничего не было видно. 그러나 보이는 것처럼 믿었다. Ну, Авраам верил, будто он видел это. 여러분들, 아브라함의 믿음은 전혀 불가능할 것 같다라고 생각되어졌던 그 우리의 생각들을 넘어서 능력이 하나님을 바라보고 나갔다라는 겁니다. Вера Авраама, она верила более того, что мы можем верить, что мы можем видеть. И он стремился к Богу, которого он не мог видеть его глазами. 우리의 안에 그런 믿음이 있으시길 예수님 이름으로 Я желаю 축복합니다. вам, чтобы и у вас, и у нас была эта вера. 자, 둘째는 소망이 없는 가운데 소망을 가졌다라고 얘기하고 И 있어요. второе говорится, что он надеялся без надежды. 18절 다 같이 한번 Давайте все 읽어보겠습니다. вместе прочитаем 18 стих. 다 같이 Все вместе. 지들이 Он сверх надежды поверил с надеждою, через что сделался отцом многих народов, по сказанному, так многочисленно будет семя твое. 여러분들 여기 보면 소망이 없는 가운데 소망을 가졌다. Здесь говорится, сверх надежды поверил с надеждою. 자, 하나님께서 창세기 12장 2절에 내가 너를 통해서 큰 민족을 이루겠다. 복을 주겠다. 내 이름을 크게 할 것이다. 라고 너는 복의 근원이 될 것이다. 라고 약속을 하셨습니다. В Бытие 12.2 Господь пообещал Аврааму, «И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты благословение». 여기서 몇 가지 약속을 하시냐면 큰 민족을 이루겠다고 약속하셨고 Господь здесь пообещал, что Он сделает великий народ, 내 이름을 크게 할 복을 줘 내 이름을 크게 할 것이고 Он благословит, Он возвеличит имя Его. 너는 복의 근원이 될 것이다 라고 얘기했어요. И сказал Господь, что Авраам будет в благословении. 자, 복을 준다, 이름을 크게 한다, 복의 근원이다. 이건 다 추상적인 거예요, 사실은. Произведу великий народ, благословлю тебя, возвеличу имя Твое. Это очень такое неточное понятие. 근데 큰 민족을 이루겠다라는 건 보일 수 있는 거, 보여지는 거예요, 사실은. Но произвести великий народ это то, что мы можем наблюдать нашими глазами. 아까도 말했지만 아브라함이 자신의 고향을 떠날 때 75세였습니다. Но, как я уже говорил, Аврааму было 75 лет, когда он покинул свою родину. 그녀에게는 그 아브라함에게는 자녀가 У 없었습니다. него не было детей. 조카 롯이 있었습니다. У него был один племянник, 근데 Лот. 그 아브라함에게 너로 큰 민족을 이루겠다. Но Господь говорит, я произведу великий народ от тебя. 여러분들 한 나라의 민족이 이루어지게 위해서 몇 명이 사람들이 있어야 돼요. Как вы думаете, сколько людей нужно для того, чтобы произвести один народ? 한 명? 두 명? Один-два человека? 아니요. Нет. 몇만 명 최소한 있어야 되는 거예요. Должно быть как минимум десятки тысяч людей. 근데 아브라함이 뭐 몇백 년을 살겠다고 그 민족을 이룰 수 있다라고 생각을 하겠습니까? Ну, сколько лет Авраам мог бы жить, чтобы произвести такой великий народ? 아무런 소망을 가질 수 없는 상황이었어요. Ну, сейчас такая ситуация, что невозможно иметь никакой надежды. 도저히 소망을 가질 수 없는 그 상황 속에서 И в такой ситуации 아브라함은 소망을 가졌다라고 했습니다. Авраам надеялся. 저는 우크라이나에 대한 하나님이 저에게 약속해 주신 말씀이 있습니다. У меня есть слово обетования об Украине от Бога. 시편 63편 13절을 보면은
Вот, Псалом 63, 셋샷 아. 65편 65, 셋샷 지들이 나 64, 트리나짜찔리 일리 지트리나짜짜 거기에 뭐라 그러냐면 Что говорится во Псалмах 64, 14? 초지가 양들로 옷 입혔고 골짜기는 곡식으로 뒤엎었으며 그들이 기뻐 노래합니다라는 말씀이 있습니다. Здесь есть слова. Псалом 64, 14. Луга одеваются стадами, и долины покрываются хлебом, восклицают и поют. 저는 이 말씀을 우크라이나 오는 순간부터 우크라이나에서 사역을 하는 순간부터 지금까지 이 말씀을 간직하고 있습니다. 마음에 Я 담고 있습니다. храню при себе это слово с момента, когда я приехал впервые в Украину и до сих пор. 사실 이런 소망을 가질 수 없는 상황이에요. 현재 И, 상황. ну, на самом деле сейчас невозможно надеяться на такое. 보이지 않아요. 어떻게 보면. Мы не видим ничего такого, 마치 아브라함처럼. как Авраам. 그런데 없지만 그럼에도 불구하고 소망을 가져야 된다라는 Но здесь говорится, что несмотря на это, мы должны надеяться. 소망이 도저히 생길 수 없는 그 상황, 우리가 좌절할 수밖에 없는 그 상황 속에서도 소망을 가져야, 소망을 갖고 살아가야 되는 거예요. Даже в ситуации, где мы можем только разочаровываться, когда мы не можем надеяться, но мы все же должны надеяться. 현 상황을 보면은 어떻게 수많은 사람들이 저희를 통해서, 우리 교회를 통해서 하나님께로 돌아올 것이고 그 부흥이 일어날 것인가? 그 소망은 보이지 않아요. Если посмотреть только на нынешнюю ситуацию, на настоящую ситуацию, то невозможно представить, как другие люди будут приходить к Богу через нашу церковь. 그런데 우리는 소망을 가져야 돼요. Но мы должны надеяться. 도저히 우리는 할 수 없어요라는 그 상황 속에서도 그 소망을 갖고 살아가야 돼요. Даже в ситуации, когда мы думаем, что ничего не может произойти, мы должны надеяться и жить с этой надеждой. 사단은요, 우리의 모든 소망을 빼앗아 가려고 합니다. Сатана пытается отбирать всю нашу надежду. 그리고 우리가 좌절하고, 그리고 스스로 실망하고, 아무런 더 이상의 소망을 두지 못하도록 우리를 만듭니다. И сатана хочет, чтобы мы разочаровывались, и также хочет, чтобы мы потеряли всю нашу надежду, 그리고 모든 걸 더 이상 이제 우리는 할 수 없어. 포기하게끔 만들어. и чтобы мы сдались, все, я ничего не могу сделать, 더 이상 소망은 없어. больше нет надежды. 우리가 뭘 할 수 있겠어? Что мы можем сделать? 그러한 좌절된 상황 속에서 사단은 우리를 Вот сатана хочет 빠뜨립니다. так разочаровать нас. 근데 아브라함은 어땠다고요? Но что с Авраамом? 소망이 없는 그 상황 속에서도 아브라함은 소망을 가졌다라고 얘기하고 있습니다. Говорится, что Авраам сверх надежды поверил с надеждой. 그리고 세 번째는 아브라함이 어떻게 했냐? И что третье с Авраамом было? 약속을 믿고 의심하지 않았다라는 거예요. Он поверил в обетование и не сомневался. 20절을 한번 봅시다. Давайте посмотрим на 20 стих. 다 같이 한번 읽어볼까요? Давайте все вместе прочитаем. 3, 4. «Не поколебался в обетовании Божьим неверием, но прибыл тверд в вере, воздав славу Богу». 약속을 믿고 의심하지 않았다라고 얘기하고 있습니다. Не поколебался в обетовании Божьим неверием. 자, 그러면 Неверием. 19절을 보면은 이 말씀이 무엇을 의미하는지 알고 있어요. И если мы посмотрим на 19 стих, то мы можем понять, что эти слова 19절 означают. 한번 볼까요? Давайте посмотрим на 19 стих. 3, 4. «И не изнемогший в вере, он не помышлял, что тело его почти столетнего уже омертвело, и утроба Сарина в омертвении». 자, 이 말씀은 무엇이냐? Что эти слова 아브라함 означают? 나이가 진짜 100세예요. Вот Аврааму уже 100 лет почти. 자, 그리고 사라의 나이는 90세. И Саре 90. 임신할 수 없어요. Она не может забеременеть. 남자도 더 이상 이제 성적인 기능이 사라진 И 거예요. у Авраама тоже уже у него нет функции как мужчины. 그리고 사라도 더 이상 이제 여자로서의 어떤 그 생리가 끝난 И у 거예요. Сары тоже нет уже функции как женщины. 어떻게 얘기를 할 수 있어요? Как у них может появиться ребенок? 아무것도 할 수 없잖아요. Это ж невозможно. 자, 그러면 아브라함이 할 수 있는
아브라함이 하나님 앞에 뭐라고 말할 수 있겠어요? Тогда что может Авраам сказать Богу? 하나님, Господь, 왜 약속을 안 지키세요라고 почему 말하지 ты не 않겠습니까? сдержал обетование твое? Он мог бы так сказать. 내가 벌써 25년이나 기다렸는데 왜 하나님 약속을 안 지키십니까? 라고 말할 수 있잖아요. Авраам мог бы сказать, вот, 25 лет я ждал, но почему нет ответа никакого? 큰 민족을 이루신다며요. Ты сказал, что ты произведешь великий народ. 그런데 아브라함은 어떻게 했다고요? 약속을 의심하지 않았다는 거예요. Но здесь сказано, что не поколебался в обетовании Божьим неверием. 오히려 믿음이 더 굳건해졌대요. И сказано, что «но прибыл тверд в вере». 얼마나 대단한 겁니까? Насколько это велико. 언젠가는 하나님이 말씀하신 것이 이루어질 것이라고 아브라함 믿었다고 얘기합니다. Сказано, что Авраам верил в то, что когда-то сбудутся эти слова. 여러분들 Сбудутся эти слова. 믿음 인내를 갖고 믿을 수 하나님을 신뢰할 수 있는 시간이 몇 년이나 될 것 같아요. Вот как вы думаете, сколько лет можно терпеть с верой и надеждой на Бога? 1년이요? Год? 2년? 2 года? 많이 길면 10년입니다. Ну, если долго потерпеть, то лет 10. 네, 아브라함 25년. Но Авраам 25 лет терпел. 하나님의 약속을 의심하지 않았다. Он не сомневался в обетовании Божьем. 그리고 오히려 믿음이 가난해졌다는 거예요. Но прибыл тверд в вере. 또 21절에 뭐라고 그러느냐? И что в 21 стихе говорится? 능히 이루실 것을 확신했다라고 얘기하고 있습니다. Сказано, и будучи вполне уверен, что он силен и исполнит обещанное. 사랑하는 여러분, 성도 여러분, Возлюбленные члены нашей церкви. 우리도 이런 믿음이 필요합니다. И у нас должна быть такая вера. 시간이 지나면서 믿음이 약해지는 것이 아니라 더 강해지는 믿음. Вера, которая не становится слабее со временем, а которая становится сильнее. 더 하나님이 временем. 약속을 이루실 거라는 그 믿음. Вера в то, что когда-то Господь сдержит и исполнит свое обетование. 그 믿음이 우리에게 필요합니다. И нам нужна такая вера. 자, 오늘 말씀을 통해서 하나님은 우리에게 세 가지 교훈을 주셨습니다. И Господь нам рассказывает 3 вещей через сегодняшнее слово. 전능하신 하나님을 믿어야 된다. Первое, то, что мы должны верить в всемогущего Бога. 죽은 자를 살리시며 없는 것을 있게 만드시는 하나님을 믿어야 된다. Бог, который животворит мертвых и называет несуществующее существующим. 그리고 소망이 없는 가운데서 소망을 갖는 게 참된 믿음이다. И также говорится, что настоящая вера это тогда, когда мы сверх надежды можем надеяться. 당장 세 번째는 당장 하나님의 약속이 이루어지지 않더라도 그 약속의 말씀을 믿고 더 굳건히 믿음으로 살아가야 된다. И третье, если даже сейчас не забывается обетование Господа, но мы должны верить в это обетование и жить с этой верой. 아브라함이 그런 믿음을 가진 사람이었습니다. И Авраам был человеком, у которого была такая вера. 여러분들, 우리도 그런 믿음을 갖고 살아가시길 예수님의 Возлюбленные 이름으로 члены церкви, 축복합니다. я желаю и благословляю, чтобы и вы жили с такой верой. 다 같이 한 목소리로 주여 외치면서 Давайте все вместе одним голосом воскликнем Господь 우리에게도 아브라함과 같은 믿음을 주십시오라고 и 기도합시다. помолимся, чтобы Господь дал нам веру, как Авраама. 다 같이 기도합시다. Давайте все вместе помолимся. Господь 하나님 아버지 감사합니다. 주님께서 우리에게 믿음을 허락하시옵시고 인도해 주시니 감사합니다. 주님의 도와주시옵소서 역사해 주시옵소서. 하나님 아브라함처럼 우리의 믿음이 되게 도와주시옵시고 역사해 주시옵길 원합니다. 주님만을 바라보게 도와주시옵소서. 하나님 소망이 없는 가운데 소망 있게 하시옵시고 하나님 우리 성도들이 그런 믿음을 갖고 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. 아브라함은 어둠 속에서 하나님을 빛 대신 하나님을 바라보며 살아갈 수 있도록 주의 역사하여 주시옵소서. 주님 도와주시옵소서. 주님 아브라함의 믿음 그 믿음을 배우고 살아가기를 원합니다. Господь, мы хотим научиться вере Авраама и жить с этой верой. 그 믿음 오늘 말씀처럼 능력의 하나님을 바라보며 소망이 없는 가운데 소망을 갖고 그 약속의 말씀을 붙잡고 살아가는 우리 성도들 되게 Господь, 도와주시옵소서. помоги, чтобы наши члены церкви могли жить с этой верой и надеяться на Тебя, Господь. 어떤 어려운 상황 속에서도 하나님을 바라보게 Господь, 도와주시옵소서. помоги им уповать только на Тебя, какой тяжелой ситуации они бы ни находились.
아브라함의 믿음을 살아가겠다고 고백하는 성도들 위해 성령의 능력을 부어 주시옵소서. Господь, Ты изливай силой из Духа Святого на наших член-прихожан, которые хотят жить с верой Авраама. 예수님 이름으로 기도했습니다. Молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘. 자, 다음에 보겠습니다. Увидимся в следующий раз. До свидания.